E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Daria? Daria? Cui isal? Cemût cui isal? Sù, Daria, sù po, soi jo. Ma ce aie vuê Desirée? No à nancje saludât. Ma. Mandi, Desirée, cumò ti vierç, ven sù. O ai cjapât un gnervoson vuê a scuele che cumò o vuei dome consolâmi. Dami une caramele. Mi sa che si è dismenteade il parplasê a cjase, vuê. Une caramele? No soi sigure di ventune, ma o provi a cirîle. Tadà! Ve ca une buine caramele di limon par te. No âstu une cu la triscule? Il limon no mi plâs, masse garp. Orpo, o crôt di vê dome cheste. Ma ce aie vuê Desirée? E je cussì tant nervose. O sai, al sucêt, ma o provi a domandâi ce che al è sucedût. Uf. O vevi cetant studiât, o jeri pronte, preparade pe interogazion di matematiche. Ah! Dut a puest, Desirée? Lassimi in pâs, mi da fastidi dut. Va ben. O soi stade une vore maleducade cun Daria. Ma vuê o soi cussì gnervose pe interogazion che no je lade cemût che o varès volût. Ma cumò mi displâs di plui par Daria. O scuen domandâi scuse in cualchi maniere. Ce, fruts? Aio di cjoli chê scjate? Va ben. Wow! E je la rose des peraulis gjentîls. Prime o viodevi dut neri e mi sentivi dut un fûc ros dentri. Cumò o sai ce che o ai di fâ. Daria, puedio jentrâ? Jentre. La puarte e je in sfese. Daria, o volevi dîti scuse par cemût che mi soi compuartade cun te. No sai ce che mi à sucedût. O jeri inrabiade pal vôt di matematiche di vuê. Scuse, Daria. Va ben, Desirée. O sai che al pues capitâ di no rivâ a controlâ lis emozions. Al sucêt ancje a mi. Cualchi volte o deventi rosse imburide pe rabie. Dut câs mi displâs pal to vôt. O sai che tu vevis studiât une vore. Graciis, Daria. O ai cjapât dome, dome, dome 8. Ce? Cemût? Dome Dome, dome 8? A mi in matematiche mi sarès bastât ancje dome, dome 6. Ce biel jessi amîs, tu mi fasis pardabon ridi e il gnervôs al è svolât vie. Ti vuei ben. Ti vuei ben ancje jo, Desirée. E o ai di dî ancje graciis ai fruts di cjase che mi àn conseât di vierzi la scjate des peraulis gjentîls. Dut al devente lusint di gjonde cuant che si sintin lis peraulis gjentîls. Zuìn! Let's play! Fasìn un zûc. Savêso a dî par furlan e par inglês lis emozions che a provin chescj frutins e frutinis? Leìn insiemi chestis peraulis par furlan e par inglês. Sêso pronts? Jê e je avilide. She is sad. Lui al è inrabiât. He is furious. Jê e je contente. She is happy. Cjalait trops fruts e tropis frutis che a son in cheste imagjin. Sêso bogns di cjatâ il frut che al rît in 7 seconts? Pronts? Vie! Velu chi il frut che al rît! Al è une vore content, no mo? Lu veviso cjatât? Brâfs fruts! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs, ce biel viodius ducj. Savêso, ancje a mi cualchi volte mi sucêt di jessi inrabiade. Mi inrabii cuant che no rivi a cjatâ ce che o ai pierdût, o cuant che cualchidun mi fâs un dispiet. Alore o ai pensât che o podarès regalâ la rose des peraulis gjentîls a cui che o cognòs. E ancje a mi. O podês fâ il disen di une rose a man opûr di scjamâle. Ma o vês di visâsi di meti vot pics, come chei ca. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. Su ogni pic, o ben petalo par talian, o vês di scrivi vot peraulis gjentîls. Se no us vegnin iniment, fasêsi judâ di vuestri pari, vuestre mari o di un grant. Jo o ai pensât a chescj. Par plasê. Scuse. Bon pitic. Mi displâs. Ti vuei ben. Bundì. E nuie. Graciis. Ogni pic o vês di piturâlu di un colôr diferent. Sot o vês di disegnâ o di vê un stoc, o ben la gjambe di cheste rose e dôs fueis. Su lis dôs fueis jo o ai scrit: cun permès, mandi. O podês piturâ ogni part di cheste rose cun colôrs diferents. O podês sielzi ce che o volês, ma jo o ai decidût cussì. Par plasê, narançon. Graciis, ros. di nuie colôr di rose. Bundì, Fucsie. Ti vuei ben, Viole. Mi displâs, Blu. Bon pitic. Scoltaitmi ben, Turchin. Scuse, Zâl. La corole, o ben la part centrâl, Maron. Il stoc, o ben la gjambe di cheste rose, e je vert clâr. E lis dôs fueis vert scûr. Piturait. Ve ca la nestre rose des peraulis gjentîls. Par podê imparâlis, fasêsi judâ di un grant a leilis. Cui voi sierâts, provait a indicâ une di chestis parts a câs. E il papà, la mame, un grant us disarà cuale peraule che e je scrite, ma il zûc al sta ancje tal ricuardâsi e visâsi i nons dai colôrs par furlan. Cumò mi tocje a mi. Bon pitic. Mandi! Mandi a ducj, o soi Bete, a, a, mi, ni, su, ne pete. Mandi! Oh, Vigjut, graciis a ti. Al è un plasê vêti come a mi. E o soi tant contente di viodi di te e di dâti lis crochetutis cul salmon. E vualtris fruts? Disêso lis peraulis gjentîls a cjase e a scuele? Maman! Bundì, fruts! O soi Desirée e in chescj dîs o soi vignude in Ingletiere a cjatâ la mê amie Bete, la cusine di Daria. Vuê o vin pensât di fâ un video. Jo o ai in man la videocjamare e le filmarai intant che nus puarte a viodi cemût che a vivin i fruts inglês. Intune biele zornade di soreli, fruts, nuie di miôr che fâ une biele cjaminade tal parc. Ce disêso? Us puarti a viodi i zûcs che a fasin i fruts inglês. A son une vore divertents. Chest zûc si clame The Floor is Lava, che al vûl dî che il paviment si trasforme in lave vulcaniche. Si à di balâ e cuant che si dîs lava, si à di saltâ. Cui che nol salte si scote i pîts e al piert tal zûc. Dancing, dancing on the floor. Dancing, dancing, dancing. Dancing, dancing on the floor. Dancing, dancing. Cheste filastrocje e je pardabon catchy. Oh, mi cjape une vore. Dancing, dancing on the floor. Un altri zûc, li che si à di saltâ, si clame Hopscotch. scotch. Al è une vore facil, si à di segnâ par tiere sul pedrât il scheme dal numar 1 al numar 10. Tu âs di saltâ cuntun pît o cun ducj i doi, ma atenzion, no tu puedis tocjâ la rie e se tu colis, tu pierdis un pont. Cumò o provi. Chest lu vin ancje in Friûl. Nô lu clamìn campanon. Salacor, cumò no si lu viôt plui tant, ma us consei di provâ cui vuestris amîs. Al è divertent! Un altri zûc al è Simon Says, opûr Simon al dîs. Cui che al comande il zûc al dîs une azion e ducj chei altris le mimin, ma a àn di fâlu dome se prime lui al à dite Simon Says. Cui che al sbalie al à di sentâsi, duncje al vinç cui che al reste in pîts. Simon Says, platiti! Chest zûc al à un non un tic complicât, si clame Blind Man's Buff, che al corispuint ae nestre gjate vuarbe. Un zuiadôr al met un façolet tai voi e al cîr di tocjâ chei altris zuiadôrs. Cui che al ven tocjât al cjape il puest di cui che al veve il façolet. Desirée? Dulà sêstu? Ti cjapi? Ve, Desirée? Desirée, dulà sêstu? Desirée? No, cumò, Bete, bisugne prime finî il video e meti vie la videocjamare. No tu volarâs mighe riscjâ di rompile. Dopo o podìn fâ ducj i zûcs che tu vuelis. Tu âs reson. O speri, fruts, che o podedis passâ un biel dopomisdì fasint chescj zûcs. O speri che a sedin divertents ancje par voaltris. Mandi! Bundì, fruts! Vêso viodût ce tancj zûcs? Bete e Desirée no àn nomenât Strie comande colôr, o, come che a disin par inglês, Witch Calls Colors. Ma al è un dai miei preferîts. Jo o fâs la part de strie e voaltris o cirîs i colôrs. Pronts? Vie! Strie comande colôr ros. Brâfs! La bandiere de frute plui grande e la barete dal ultin frut de file. Vêso cjatât alc altri di chest colôr? Provìn di gnûf. Strie comande colôr viole. Il vistît de frute plui grande. Ben fate! Cumò provìn a viodi se si visais i colôrs par inglês. Witch calls color pink. Ben fate! Il vistît de seconde frute e la maiute de cuarte. Ancjemò un pal pont decisîf. Witch calls color grey. Il pêl dal cjan grîs. Well done! O sês propit fuarts. Maman, fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Cesarute e Filumene. A jerin une volte, des bandis dal lât di Cjavaç, intun grop di ramaçs e di fueis, dôs ruiutis. La prime e veve non Cesarute, e jere verde cun tancj puntinuts colôr naranç e strichis neris da pît insom. Chê altre, par cuintri, che si clamave Filumene, e veve il cuarp maronit cun taculis neris une chi e une là, e cuant che si poiave suntun stec, no si saveve ben cuâl che al jere il stec e cuale la ruie. Une buinore si cjatarin par fâ di gulizion suntun morâr, e Cesarute, che e jere un grum braurose, i disè ae sô amie: «Ben, Filumene, âstu viodût ce biele piel che o ai? Mi pâr che e lusi ogni dì di plui.» «Sì, mi pâr propit ancje a mi», i rispuindè chê altre cu la bocje plene. «Ma Filumene, sêstu simpri daûr a roseuçâ?» disè Cesarute. «Pense a meti alc te panze, invezit, che nol mancje tant par fâ la galete», i ribatè Filumene. E di fat, propit chê sere, lis dôs ruiutis si faserin sù inte galete, a sierarin i vogluts e a polsarin imobilis par cirche 30 dîs. Passât un mês, lis galetis si viergerin e chês che a jerin tal imprin dôs ruiutis a jerin deventadis dôs paveis. «Oh, ma, joi, ce sium! Trop aio durmît?» disè Cesarute. «Cjale chi ce spetacul di alis, ce colôrs! Sì, o soi propite biele, ma ce disio, bielissime!» Suntun ramaç li dongje, ancje Filumene e jere saltade fûr de galete, ma cuant che si cjalà e restà mâl apaiade. Lis alis a jerin cetant grandis, maronitis cun cualchi balin neri, e soredut e veve il pêl par dut il cuarp, sì che duncje Filumene no jere une pavee, ma une falene. Cuant che le viodè, Cesarute e restà di clap, ma vint voi dome par se, no i badà masse e e decidè di lâ a fâ biele mostre de sô bielece di chê altre bande dal lât. Filumene e profità par cirî alc di pilucâ tai contors e si poià su pe scusse di un arbul. Di bot e sintì dut un taramot sot di se e une pavee di gnot compagne identiche di jê si jevà sù. «Di po, cjale ben là che tu ti pois la prossime volte, che o jeri daûr a mimetizâmi.» «Mimeti ce?» «Mimetizâmi! Lis alis i somein ae scusse dal arbul, e cuant che mi poi parsore, nissun nol pues viodimi, un pôc come zuiâ di scuindisi, ve ca.» «Ben, bule, propit une biele cjatade, ma si vadi a scuele par imparâ a mimetizâsi?» i domandà Filumene. «Ma no mo», e rispuindè chê altre. «Cjale ben lis tôs alis, tu puedis fâlu ancje tu.» Filumene e restà maraveade di chês peraulis e e preà la sô gnove amie di insegnâi cualchi altri truc. Di chê altre bande dal lât, intant, Cesarute e cirive di metisi in mostre cun ducj chei che e cjatave, fasint gjirometis pal aiar e displeant lis alis cun gracie. Nissun, però, le calcolave plui di tant. E stave cuasi par tornâ indaûr, cuant che e sintì une vosute che e vignive dal prât. «Ma ce biei colôrs che tu âs! Cui isal? Fevelistu cun me?» «Sigûr, o soi culì framieç de jerbe.» Cjalant ben, Cesarute e olmà un ragnut che al menave i braçs. «Cui saressistu?» e domandà. «Jo o soi Ragn Scaramacai, pardabon no ai mai viodût une pavee plui biele di te, parcè no mi mostristu di dongje i tiei colôrs?» Cesarute no sal fasè ripeti e e svolà viers di lui. A mieze strade, però, e restà imberdeade intune tele di ragn. «Oh, Ragn, indulà sêstu? O soi restade ingredeade, judimi», lu preà Cesarute. Ma Ragn Scaramacai, che al jere une vore svelt, al jere biel za montât su la tele par mangjâle. In chel, alc di grant al svolà parsore di lôr, fasintju vongolâ di ca e di là. A vioderin un grant balin neri tal mieç dal pêl maron. Oh, un çus! Cumò sì che no ai plui surtide! E va juçâ Cesarute. Il rain alore le mocà e al sparì framieç de jerbe, e chel che al someave tal imprin un çus nol jere altri che Filumene. Ma cemût, e il çus? Nol è nissun çus, Cesarute, a son lis mês alis che a somein un çus. Ben, propit un biel truc, viodistu mo, e rispuindè Filumene, ancje jessi une falene al à i siei vantaçs. Lis dôs amiis si cjalarin e a petarin une grande ridade, e dopo che Cesarute si diliberà de tele di rain, si inviarin par tornâ a cjase svolant dutis intune. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Cumò fasìn un zûc che o sai che al plasarà. Scoltìn par ben il ritmi che no vin di falâ. Batudis lis manutis, tachìn a movi pîts. Dai, dai che si scomence, un e doi e trê. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. O vin tacât il zûc, o viôt che al plâs un grum. E par podê fâ miôr, lino indenant cul brum. No dome cu lis mans, movìnsi a plui podê. Fasìn doi zîrs inton, ducj in cor cun me. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Sbassìnsi fin par tiere, tornìnsi po jevâ. Cuntune man par chi, chê altre man par là. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Tant che a fossin alis nus fasaran svolâ. Âstu viodût, Vigji, ce biel il video che nus àn mandât Desirée e Bete? Plen di ideis par podê zuiâ cui nestris amîs. Sì? Oh, ben, o soi contente che ti sedi plasût. No viôt la ore che e torni Desirée e che Bete e vegni a cjatânus, cussì o podìn zuiâ ducj insiemi. Ben, sì, ancje jo o varès gust di zuiâ a The Floor is Lava. Tu, tu sarassis un campion. Nissun nol salte miôr dai gjats. O soi sigure che al podarès plasêti ancje Red Light, Green Light. O ben, lûs rosse, lûs verde. Si tache a movisi cuant che a disin green light e cuant che a disin red light, tu âs di stâ fer e no tu âs di movi nancje une mostacje. Pensistu di rivâ? No vevi dubis, Vigji. Maman! Daria, ce sêstu daûr a fâ? No, Dariute, sêstu matucele? Ma stant che chi a Maman al è dut pussibil, o vevi voie di jentrâ dentri des pagjinis di chest grant libron. Ah, e di ce contial? Al conte di une robe bielonone. Al conte lis storiis des cjamarutis di fruts di dut il mont. E parcè? Parcè che di une cjamarute si rive a capî ce che al vûl dî jessi frut in dì di vuê. Une cjamarute e conte lis diversitâts di fruts di paîs di dut il mont, ma nus conte ancje che o sin ducj compagns intal nestri jessi fruts. No viodi la ore di discuvierzi lis lôr storiis, alore. Anìn, Daria! Dariute! Yeah! Cjale, Desirée! O sin dentri des pagjinis di chest grant libron. Sì, Daria, lino te pagjine dopo par discuvierzi la prime cjamarute ator pal mont. Sigûr! Orpo, ce colorade! E ce biei cussins! Cjale lis stelutis! Chê chi e je la cjamarute di Mia, une frutine che e vîf in Danimarcje. Duncje, in Europe, come nô. Ma secont te, ce contie cheste cjamarute di Mia? Mia e je une frutine legre e i plâs zuiâ e i plâs il colôr di rose. Cjale, Desirée, cheste cjamarute mi trasmet tante serenitât. Al è ancje un gjat, tant che Vigji. Ce cjamarute ordenade! Cjale ce rosis che a son fûr dal barcon. Eh sì, Desirée, lis cjamarutis dai fruts nus contin ancje de lôr culture, de societât indulà che lôr a vivin e, se o cjalìn ben, ancje dal lôr paîs. Di fat, cheste e je la cjamarute di Ji Eun-tak, inte Coree dal Sud. Anìn a cognossi cualchi altre cjamare di cualchi altri frut. Chê chi e je la cjamarute di Zazie, une fantate afroamericane di 12 agns e vîf a New York, intai Stâts Unîts. Ah, e à di jessi une frute cetant curiose. E à di vê ancje tancj interès. Sì, al somee che i plasedi fâ un grum di robis. Come a ducj i fruts. Chestis cjamarutis nus mostrin ancje la fortune di vê un spazi dut nestri par durmî e par cressi. Tu âs dit propit ben, Daria. E ca? Indulà sino, Desirée? Ma cemût indulà? Inte savane africane! E je vere, tu âs reson, a son trê fradis di une tribù africane. Ma ce biel puest! E ce tancj animâi! Sì. Ce biel chest zîr che o sin daûr a fâ tes cjamarutis dai fruts, Daria. O ai imparât che, ancje se o sin a vivi tant lontans, o sin ducj compagns cui nestris siums e lis nestris necessitâts. E o vin i stes dirits. No cate la cjamarute che o vin, o la lenghe che o fevelìn. Tu âs dite propite ben, Desirée. Orpo! Ma spiete, jo chê cjamare le ai za viodude. Ah sì? Cheste e je la mê vecje cjamarute, ma parcè ise achì? Ma sù po, Daria, i somee e vonde. E je la cjamarute di cuatri fradis furlans. Distu? Cognossìnju! Fasìn un zûc cul inglês. Anìn a cognossi i fruts di cheste imagjin. I fruts si clamin Frank, Julie, Pauli e Anne. Savêso cemût che si disin par inglês chescj nons? Par inglês, Frank al devente Frank. Julie e devente Julie, scrit compagn. Pauli al devente Paul e Anne e devente Anne. O soi sigure che ju vevis induvinâts cuasi ducj. A Frank e a Julie ur plâs zuiâ di balon. Cemût si clamial chest zûc par inglês? Juste, fruts, il zûc dal balon par inglês si dîs football. Invezit, a Pauli e a Anne ur plâs tantonon lei libris. Cemût si clamino i libris par inglês? Books. Good job! Anne mi mande a dîus che e je tant contente di vêus cognossûts e us dîs "See you soon!" Savêso ce che al vûl dî par furlan? Si viodìn in curt! E je ore di tornâ a cjase cumò, Daria e Desirée, e ancje voaltris fruts. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs! O ai viodût che si sês divertîts un grum a lâ a cognossi i fruts di dut il mont cun Daria e Desirée. Ma o soi sigure che no savês ancje cheste. No, no, no. Ancje lis plantis a àn dirits, sigûr. Dutis lis plantis a son vivis come nô. A fevelin tra di lôr, a scoltin ce che si dîs dulintor, a viodin, ma cence voi, e a nasin. Ancje lis plantis a àn snait ae lôr maniere e propit par chest motîf bisugne tignîlis di cont e rispietâlis, parcè che ancje lôr a vivin te nestre cjase, o ben, la tiere. Ma Si domandaiso cemût che a viodin e a sintin? Viodìn par esempli i gjirassoi. I gjirassoi a van daûr de lûs dal soreli. Duncje, dilunc une dì a zirin fin cuant che il soreli nol va a mont. E chest al sucêt parcè che a viodin cetant ben la lûs. E ancje lis lôr fueis. Al è plen il mont di plantis che a imitin altris plantis. Un dai esemplis plui inmagants al è chel de plante sudamericane Boquila trifoliata, o ben une plante che si rimpine sù pardut come l'elare. Cheste plante e je buine di imitâ lis fueis des plantis che e cjate tal so percors, e duncje e cjape la forme, la dimension, ancje il colôr. E je come un camaleont. Lis plantis a àn ben 15 sens, come par esempli a sintin la gravitât, opûr l'umiditât che ur permetin di cressi. Nô invezit o 'nd vin dome cinc: la viste, l'uldide, il tast, il gust e l'olfat. Insome, lis plantis a son une vore intelighjentis. Sigûr plui di nô. E al è par chest motîf che bisugne rispietâlis, par permetiur di vivi e di fâ ce che a àn voie di fâ, se ancje di rimpinâsi, par esempli. Pensait che i stâts dal Ecuador e de Bolivie che si cjatin tal Sud Americhe a àn metût i dirits de nature tes lôr costituzions. Un biel pas indenant tai dirits des plantis. Mandi fruts, si viodìn ae prossime curiositât. Mandi a ducj, o soi Bete, a mi nissun me pete! Oh, Vighi, ve ti ca! No tu âs idee di ce viaç che o vin fat vuê jo e Daria. Ce? Tu ti sês spaventât parcè che o sin sparidis cussì dut intun colp? Oh, Vighiut, mi displâs. E ti vin lassât di bessôl. Tu âs reson. O varessin vût di puartâti cun nô. O vin imparadis tantis robis gnovis e cognossût ancje cualchi gnûf amì. E o vin imparât ancje che ancje se o sin ducj diferents, o sin ducj compagns. Esat, come te e i tiei amîs gjats, che o sês compagns, ma ancje no. Cui cu la çatute in arancion, cui cu la orelute blancje, cui a maglis, e cui dome di un colôr. Oh, Vighiut, ma dulà ti jeristu platât? O crodevi di vêti dismenteât dentri des pagjinis dal gno libron. Vighi, ti vuei tant, tant, tant ben. Ven ca che ti bussi. Oh. Maman, fruts! Pimpa, vignito a fâ une sciadute cun nô? Orput, ce biel! Vighi, la Pimpa al è il gno carton animât preferît. Colombino, li no Ma su mo, e je une cjiçute, ma no ti fâs nuie. E je une vore buine, e je. Mandi fruts, sêso rivâts a cjatâmi? Ce? Us plasie ancje a voaltris la pimpa? E ce sono chei ca? Mi parin balins ros. Come chei de Pimpa! E mi pâr che o vin alc in comun, jo e jê. Ma cui isal? Cui saraial rivât cumò? Fruts! Robis di no crodi! Cjalait cui che al è rivât a cjatâmi! Tada! Ce biel vêti ca, Pimpa, ce gust! O ai savût che ancje par te chest an al cole un aniversari impuartanton. 50 agns che il to ideadôr, Tullio Altan, ti à dissegnade pe prime volte. E di chê volte cetantis bielis aventuris cui fumuts, cui cartons animâts. E savêso, fruts, che lis sôs storiis a son nassudis in lenghe taliane e po a son stadis voltadis par francês, inglês, todesc, spagnûl e po ancje par sart, ladin e ancje par furlan, robis di no crodi. Ven, Pimpa, cumò ti mostri la mê cjasute. E come che al à fat Armando cuant che si sês viodûts pe prime volte. Cheste e je la cjasute di Maman, che chest an al finìs 10 agns. Il 2025 al è propit un an plen di aniversaris. Wow! Ve ca, Pimpa. Cheste e je la sale, li che o fâs un grum di robis. O lei un libri, o cjali i cartons animâts, o disegni. Chel al è un lapis par dissegnâ. Jo o dopri chel par dissegnâ e ancje chei colorâts. E cumò anìn in cusine, Pimpa. Cheste e je la cusine, li che o feveli cetantis voltis cui fruts di cjase, o mangji, o bêf. Cheste e je une tace, e la tace e covente par bevi. Ah, ben, e je ancje la scove e ducj i imprescj che jo o dopri par tignî nete la cjase. La scove e covente par scovâ. E chest al è il bagn. Ca mi lavi, mi peteni. Chest al è il pietin che al covente par petenâsi. E ca o sin in cjamare. Ca dentri o lei libris, mi rilassi, o duar e cualchi volte ancje o suni il tambûr. Sì, il tambûr al covente par sunâ. E a mi mi plâs cetant sunâ. Ancje a ti, Pimpa. ven ca. Mandi Daria, mandi Pimpa, ce plasê vêti ca tal mont di Maman. Augurons pal toi Novâl, a ti e ai tiei amîs, a Armando, a Colombino, a Olivia Paperina. O savevi che tu saressis passade par ca di nô. E alore o ai metût sù alc in to onôr. Cumò o voi a preparâmi e o ven a saludâti. Spietimi, eh? O rivi dal lamp. Vigji e Pimpa a son daûr a zuiâ insiemi. E alore jo cumò o voi a preparâ alc par fâ fieste ae nestre amie. Ma prime... Fasìn un zûc. Let's play! La Pimpa e rive a cambiâ colôr. Viodìn se o cognossìn i colôrs par furlan e par inglês. Zâl, yellow. Grîs, grey. Blu, blue. Rose, pink. Maron, brown. Vert, green. Ros, red. E cumò che o savìn benon i colôrs par furlan e par inglês, viodìn se o sês svelts di contâ. Trops sono i sorelis colôr zâl? I sorelis colôr zâl a son cuatri. Four. Brâfs! E trops sono chei verts? Chei verts a son cinc. Five. Trops sono invezit i sorelis ros? I sorelis ros a son doi. Two. E cumò provait a contâ ducj i sorelis. Trops sono? I sorelis a son 18. Bravons, fruts! Viôt la Pimpa vele ca, blancje, rosse, dute a pois, e l'Armando mostacjon vûl cjambiele un grant amôr. Co l'Armando va a polsâ, Pimpa scarfe intal armâr, e tu puedis stâ sigûr che un biel zûc al tire fûr. Ufa! Spiete in cjase, no jodistu che fuore al plûf? Lu sai, ma o soi stufe. E stufe di stâ sierade ca dentri. Ancje jo. Vierzimi, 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 par plasê. Mandi. Mandi, sint po, vino di fâ alc insiemi, ce distu? Ok. E tu ce sêstu buine di fâ? Domandilu a chel sapieton di Libron. Al sa dut lui. Ca che o soi, ce volêso fâ? Ce ise buine di fâ, eh? Mi clami Farine, o scomenci par F. Dunque, A, B, C, D, E, F. Con la farina si fa il pane. Grazie. O ai nome fat il gno dovê, no? Covente ancje la aghe. Sêstu buine di nadâ? Cemût no? Cumò mi buti. Opla! E alore jo o buti il sâl. Eco, cussì mi somee di jessi al mâr. E no tachìn il girotondo che casca il mondo. Eco, cussì a puest. Eco. Ùtu un pôc di levan? Eh? Cun chel che mi plâs. Bute, bute, bute. Ancjemò, ancjemò, ancjemò. E cumò une biele remenade. Ma tu mi fasis ghiti! Ufa, i soi un pôc stracon. E alore polsìn un pôc. Ui, ai frêt! Sâtu che tu sês cressût une vorone? O ai frêt! Puedio polsâ tal for? Sigûr? Prego, che si comodi. No passi! O devi vê mangjât masse levan! Ca al covente un biel let cjalt. Ven cun me. Al è chel di Armando. Ma cumò lui nol è. Oilà, ma cjale tu. Ah, cheste po. Podaressio savê cui che al è scuindût intal gno jet? Un pagnut. Cemût un pagnut? Cussì bocon e cussì moladiç. Al è ancjemò di cuei. E ce fasial alore tal gno jet? No rivave a jentrâ intal for. Alore fami puest, va là. E cumò ducj a mangjâ, che la Pimpe e à tante fam, se la storie ti à cjapât, a riviodisi maman. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Pimpa e lis robis di Francesco Tullio Altan. De Golaine Impare Libris, publicade de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Pimpa e je sentade su la cjadree. E bêf il lat te cjicare. E sune la trombete. E piture un cuadri. E lei un libri. E cjale la television. E par finî, e duar tal so jetut. Vigji, ti sêstu divertît cun Pimpa? Oh. Lu savevi che o saressis lâts une vore dacuardi vualtris doi. Ce? Oh, sì, domandìn di tornâ a cjatânus e po o larìn ancje nô a cjatâ jê, cussì o cognossìn ancje Armando. E podarès vignî cun nô ancje Desirée. Ce pensistu? Chest an o vin di festegjâ i compleans intune maniere super. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti cemût di dî. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, dut plui biel doprant furlan.